nhóm cực lọc bàn giấy thà chất bằng nhóm á nè cô cùng nó mặc nhóm khai nam mũi trong ba là cả thà pin kia tử vua rồi có ai kia tử vua sản phẩm nhà cả đá tay vừa toàn trình và sao tay nhóm trở cả rồi đây cú đá là hù và lúc ấy anh nhà cả đá bằng vồn và anh nhà cả đá khá bộ quạt miên club quạt miên sơ ai tham miên chủng nấu tích tuốt bị sơ tại bộ quạt ọt miên club cứ bắt bóng mơ tích hù nâng ai đó tay khao chưa sai ban vô màu đấy vô màu tại ai đang bây giờ bảo vệ cái sình nhây ô ngày đang dục ai bảo vệ sình nhây đi hai chiêm mới chưa thiên thế đá đây nè bảo vệ thao với hợp hiện tỷ bảo vệ hiện tỷ còn là vì chưa bỏ bắt là sa mũi đây là thế đá bay tròn chiêm chuột tăng khao chuột tăng sân bay chương bạt này hai để bảo vệ trở lành những con trâu năng phụ mấy nhà nhầm chập ở đó mà trong là bật chân là kêu đây là ban chui mấy nhá miền được kêu đi tập hen kêu tập lại năng được kêu sang rất không chầm nào được kêu tập bay năng miền pi nét bàn cắt chương đội hào từ xa để quật chương thôn nè cắt nó bao nhiêu cái thằng nhôm đang thằng khu thì chụp hèn ba là khu sang sờ đất thằng khu tập lái nó có hôn này ba khu tập lái lưu tha thằng say chơi mà hang cứ cắt thôi cứ lưu tha pa hai thằng say chơi mà hang ba chụp điệp xu bộ ông tao khnì hơi co chụp điệp xu là kêu không được chia thằng đây ba chụp điệp xu bộ ông tao khnì ở thái ban mặc chụp là kêu không được chia làm bay mò sầm này sầm nào mới còn tích chỉ biết xe nó cùm lo ngon này cứ bom nom vô thạo vì ca là bong trong xưa và nặng ថាប៉ណ្ណឹកនៅ55 super fight ដែលគាត់បានឧបត្ថម្ភលោកគ្រូចំនួន400,000 រៀលតាមរយៈខ្ញុំបាទអមីនកំសោឥឡូវនេះមុននឹងយើងនិយាយតាក់ទងដល់រឿងអាវប្រឡាក់អាវអីហ្នឹងលោកគ្រូជូនលុយមុនមកហើយបាទនេះបាទអរគុណច្រើនលោកគ្រូណាបាទនេះថាវិការ400,000រៀលបានមកដល់ដៃខ្ញុំបាទហើយបាទហើយឥឡូវនេះគាត់ពងនៅថៃអូនៅថៃបាទជួយគោការហោះហើររបស់លោកត្រឡប់ទាំងទៅទាំងមកសូមឲ្យសុខសុវត្ថិភាពបាទលោកគ្រូអរគុណ2ថ្ងៃមុនខ្ញុំបានខលទៅសួរលោកគ្រូបាទបាទតងទៅនឹងរឿងរ៉ាវដែលแฟนកាលហ្នឹងគាត់ឆ្លាញ់លោកគ្រូណាបាទគាត់សុំ QR ទៅក៏មានការលើកទៅចិត្តលោកគ្រូតែខ្ញុំចាប់អារម្មណ៍មួយទៀតរឿងអាវរឿងខោអត់គក់មិនយល់លោកគ្រូមិនយល់យកមកយកអូនេះហ្នឹងមែនបាទហ្នឹងយកមើលបើមកមើលតិចគ្រូហ្នឹងហើយអាវហ្នឹងតែខោអាចស្រ័យអត់បានយកមកទេយកមកតែអាវទេដើម្បីឲ្យបាវែលគេសញ្ញេអូថ្ងៃហ្នឹងយកឲ្យបាវែលសញ្ញេនេះបងប្អូនសិតតែជឿហើយឈាមនេះឈឺធឿនធារ៉ាទេណាបើវាអត់មានទេបើមានតែគាត់ថាវាជាប្រវត្តិសាស្ត្រមួយដែលធារ៉ាបែកច្រើនឈាមជោកទាំងខោជោកទាំងស្បែកជើងបាទនេះហើយដែលបងប្អូនស្រឡាញ់និងគ្រប់គ្រងហ្នឹងបាទខាងក្រោយនេះខាងក្រោយវាឡាក់ដែរអូនេះជោកទាំងអស់ហ្នឹងនេះសិតតែឈាមទាំងអស់ហ្នឹងបាទអញ្ចឹងលោកគ្រូបញ្ជាក់ឲ្យគឺមិនបោកគក់បាទគឺទុកទាំងខោទុកទាំងអាវបាទឲ្យធារ៉ាសញ្ញាឲ្យឲ្យបាទវាទៀតបាទណ៎លោកគ្រូអត់អីទេដោយសារតែរៀងគៀកម៉ោងលោកគ្រូត្រូវបំពេញភារកិច្ចនៅថ្ងៃនេះដែរនៅសង្វៀនថោនមិនដែរលោកគ្រូតាក់ទងនឹងបងប្អូនយើងដែលគាត់ខ្នះខ្នាយខ្ញុំឃើញខមមិនក៏ច្រើនវីយូដូចជាចូលមកលោកគ្រូអំជាងអំជាងអូបាទបាទហើយអរគុណច្រើនបងប្អូនដែលបាញ់លុយជូនដល់ខ្ញុំបាទដែលស្រឡាញ់ជាទឹកចិត្តមិនថាមួយសេន2សេន1រៀល2រៀល5រៀល20រៀល50បាទហើយថាវិការដែលបងប្អូនបានបាញ់ជូនមកខ្ញុំបាទនេះគឺខ្ញុំបាទហ្នឹងក៏ជាសិល្បៈមួយចៃរំលែករបស់ខ្ញុំបាទខ្ញុំបាទហ្នឹងក៏បានដកលុយបាទមួយចំនួនដែលបងប្អូនបានមកនេះគឺនេះគឺលុយរបស់បងវណ្ណៈបាទតែលុយនេះគឺខ្ញុំដកអំពីកង់ដែលបងប្អូនបានបាញ់ជូនខ្ញុំហ្នឹងខ្ញុំយកមកចៃរំលែកបន្តចំនួនលោកគ្រូ3នាក់បាទលោកគ្រូទី1ហ្នឹងគឺលោកគ្រូរាជសុផែនជូនលោក200,000រៀលបាទលោកគ្រូទឹកឡៃ200,000រៀលបាទអូបាទហើយនឹងលោកគ្រូសឹងសរិទ្ធបាទដែលកាត់ជើងហើយនោះដែលគាត់ជីវភាពគាត់ក៏ខ្វះខាតដែរហើយខ្ញុំក៏តាមរយៈបងប្អូនហ្នឹងខ្ញុំក៏ជូនគាត់200,000រៀលបន្ថែមទៀតបាទតែបើបានបន្តទៀតក៏ខ្ញុំនឹងរីករាយជួយដោយក្តីស្រឡាញ់បាទនេះគឺជាទឹកចិត្តរបស់ខ្ញុំហើយក៏រួមជាមួយនឹងបងប្អូនហើយជូនពរបងប្អូនដែលមានចិត្តសទ្ធាជ្រះថ្លាដែលមានបាញ់លុយជូនខ្ញុំបាទតាមរយៈអេនមីនកំសងសូមឲ្យលោកជួបតែសំណាងល្អញាតច្រើនទ្រព្យច្រើនសំណាងល្អពេញមួយជីវិតសូមអរគុណបាទលោកគ្រូមិញខ្ញុំចាប់អារម្មណ៍ត្រង់ព្រឹទ្ធាចារ្យនិងគ្រូដែលគ្រូបានជួយមិញមានលោកគ្រូរីសផែនគ្រូទឹកឡៃនិងលោកគ្រូសង្សរិទ្ធក្នុងចំណោមលោកគ្រូទាំង3ហ្នឹងមាន2នាក់បានកាត់ជើងរួចហើយដោយសារតែគាត់ឈឺធ្ងន់អ្នកកាត់ដបងខ្ញុំគិតថាខ្ញុំដឹងថាលោកគ្រូរីសផែនបាទបាទបាទលោកគ្រូសង្សរិទ្ធលោកគ្រូទឹកឡៃនោះក៏ខ្លួនដែរបាទគ្រូទឹកឡៃលើថាតែសៃជើងមហាគឺកាត់ហើយគឺដូចថាប៉ះហើយប៉ះហើយប៉ះសៃជើងមហាហ្នឹងអញ្ចឹងទៅយ៉ាងណាគឺគាត់បាននេះថាគាត់ដើរមិនរួចបាទអញ្ចឹងបានន័យថាជំងឺថាដើមមិនរួចហើយយើងដឹងស្រាប់ហើយបងប្អូនវាពិបាកទាំងបត់ដៃបត់ជើងហើយគាត់ត្រូវការអ្នកកម្ដរគាត់24ម៉ោងព្រោះធម្មតាហើយ
bong lấy có là chú quát phải chỉ học sắp tích tuổi bà xong sửa đất hà tích tuổi tư bà về chế ra về bong phô nên tích tuổi như thế bà này là tắt chân chai dùm lấy bọc nhóm vì bong phô này chui mặc nhóm năng nhóm mình men trên đẹp miền ấy thế hay còn men trên mình trai đếch ca mình bạc khai mình bạc vì vọt ấy đây thế xong ngay đang ban tuổi tuổi thao chui thay xăng ngay mặc hai về con ban thay xăng thế này ca thơ chia ở nhà cả đá lần chai crom năng mà xô ban tích tôi xui sao mà phố đấy bạn gọi là chuyện tắc chất chạy cùng lấy vinh bà bạn chẳng lấy này hay đây nhóm con từ bộ phôn phên phên và nhóm phên phên con không ai đừng o đại mơ này là làm chôn mà nhu nâng lại là hôn đoan mà âm chiêng rồi có bài đừng phí âm bắt ai chẳng về phí chất đừng phí liên nẹ ní bọn phôn khá có miên chất là thiê chá ra thà chá ơn tích chá ơn cái đây nâng có o con chá ơn nơi cả cái đây giả lanh nâng cổ rụp mà đêm nay đoàn tập phân nâng tê miên ấy chá ơn tê hay sẽ lập bản ý cứ chế ca chay cái đồng lên bà mình vô tên na đây là mấy ấy cắt bằng thoi ca phát khát mà quạt bàn ôi thật đọc phía rồi gọi bàn phi phía rồi chùn quạt mình thấy cứ o chá đây bà nhóm có chỉ nhận tam đang được rưu đai tăng về đào màu bà hay nhóm có giả bái chất phía đây nhóm đã bị ổ đó nhóm chọc nhận chung video thọt làng priel mơ mốc là hùa trang school hay bong bong sơ lanh vào mẹ bà với bạn giấy chân là khu men cái tâm sơ lanh ngay năng thế bà hơi có miên lục rùa nhạc ra tràn tiết đại bong bong dương group sơ lanh hết là khu bà miên tràn bà hơi nhóm cực thọ bạn giấy tha chật bằng nhóm á bà cùng nó mặc nhóm hay là mũi trong ba là cả thả pin kia tử vua rồi có ai kia tử vua sản phẩm ở nhà cả đá tay vừa toàn trình và sao tay nhóm trở cả rồi đầy cú đá là khu bà lúc ấy ở nhà cả đá bong bong bà ở nhà cả đá club bộ quát miên club quận miền sơn ai tham miền chuẩn nô tích tuổi bây giờ tại bậc quận admin club cứ bạc miền đền bà bắn được không ở quận tràn miền đền chụp nên là các đội cũng bà sập bài hay ở quận mong quân ở quận này để bán chui quất ta mà dạ ở video bạc nhóm hôm nay bà ở quận tràn